Einar, alltaf ekki staðrind, hver svona fyrstu viðbröðir eftir þess að tapa í dag? Bara gleði? Nei, spurning alltaf maður. Bara auðvitað ákveða vonbrið að tapa þessu í dag, við ætlum að klára þetta heimavelli. Við erum tróðfullt hús og frábær stemming, frábært fólk. Fyrir það fyrstu 20 mínútur, þá erum við ekkert spila góðarleik í dag. Það eru bara detta saman leið og við gerum leik 1. Þá töpum við, við vitum það, það gerist trekki vetur. Þeir töpum svona einbindningu og fókus á kerfin okkar. Fyrir mig einstaklis framtök og svo framvegis og síðan klára bara klúfurinn í dauðafærunum hjá okkur, það finnum við okkur. Það er þessi leik 1, þannig að við erum klúfur örugglega 15 á dauðafærum. Þetta mútið marki, sko, ég hef ekki nákvæmt tölu en það er örugglega eitthvað með það bíl. Þetta er að verið Davíð Svansson í bannastuðu eða var það sóttinni eitthvað? Já, þetta er frábær markmaður, það er tvo ekkert sérstaklega leik í röðu. Svona markmaður þessu kalibri ávægt fleiri en tvo leikir lélega í röðu þannig að og þess að búast við honum sterkum í dag. Við erum líka að gera honum oft ákaflega létt fyrir. Við erum að skjóta í sko, bringun og honum stríðsvaraldi í fjórusvöld. Þú veist, þó að hann sé breiður, þá var hann ekki svona breið. En þessi frábær markmaður og bara eitthvað sem við erum að skoða við erum að gerum eftir leik 1 og ég er ekkert stressað fyrir leik 5 sko. En ég meina, já, þið unni nú tvo leiki fyrir þennan leik í röð. Ég meina, hvað þurfið þið að endurvekja í oddaleiknum þar sem þið misstuð í dag? Það er náttúrulega bara, sem segir, bara fækka hröðum upplifnum á okkur, bæta okkar og skora þau öðvarum, ég meina, það er ekkert flott með það, deist. Og það, maður getur ekkert fundið upp hjóli þarna í trekkið þetta, meina, við erum spilað 4-5 sinnum þetta lið, þetta er sjötti leikurinn á stund tíma við þá, áttum manna í lok deildarinnar líka. Þannig að, veist, ég er rétt að koma eitthvað óvart og þetta er bara, maður fer þetta bara á baráttunni núna síðustu metrana, veist. Bæði lið ekki mjög. Já, meina. Þetta er erfitt, þetta er alveg ótrúlega erfitt. Mér finnst persónulega alltaf stutt að milli leikja. Það kemur niður öllum gæðum og meiðslum og annað. Þetta er lengra í móti kemur hennar. Ætti kannski að skoða það eitthvað að gefa þannig allavega tvo sólarhringa milli leikja. Mér finnst það svona lágmerkið. Þeir eru ekki atvinnum menn. Þeir þurfa að mæti vinnuna daginn eftir. Það sást við í dag, þetta var ekkert fallegur handbolti. Ok, ég ræði þessu ekki. Við komum tvíheldir á sunnudaginn og tökum með okkur. Já, sagði þetta í úrslitunum á sunnudaginn, ég er engu vafa það. Bara staðfest. Staðfest. Herri, takk fyrir þetta og gangi þér vel. Takk fyrir.